Славян эпосынан өлөш. Борон, борон, борондан, кеше маҙар килмәгән, килеп аяҡ баҫмаған. Ул ерҙә лә ҡоро ер, барлығын һис кем белмәгән, дүрт яғын диңгеҙ урап торған тиҙәр бер урын. Унда булған ти борон Йәнбирҙе тигән ҡарт менән Йәнбиҙе тигән ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа ул барған, ул урында юл асыҡ. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ ҡайҙан бында килеүен, ата-әсә, ер-һыуы, ҡайҙа тороп ҡалыуын үҙҙәре лә онотҡан, ти. Икәүҙән-икәү шул ерҙә башлап ғүмер иткән, ти. Тора-бара ул икәү ике уллы булып киткән, ти. Шүлгән булған олоһо, Урал булған кесеһе. Бүтән кеше күрмәйсә тик йәшәгән дүртеһе. Донъя маҙар йыймаған, ҡышҡа ял тотмаған, ҡаҙан аҫып, ут яғып, улар донъя көтмәгән. Ауырыу-һыҙлау күрмәгән, үлем барын белмәгән, барлыҡ нәмәгә үлем үҙебеҙ тип һанаған. Һунарҙа ат менмәгән, һуңға һаҙаҡ тотмаған, менәренән арыҫланды, бабығынан солтанды, ҡошҡа өсөргән шоңҡарҙы, ҡан һурырға һөлөктө үҙ иштәре яһаған. Бик борондан булғанмы, Йәнбирҙе үҙе ҡылғанмы, бара-тора шул ерҙә йола булып киткәнме? Йыртҡыс йәнлек тоттом иһә, йәнлек ергә күмдем иһә, ирле бесәй икәүһе башын сәйнәп ашаған. Шүлгән менән Уралға, эте менән арыҫланға, шоңҡар менән солтанға бүтән һанап ташлаған. Йыртҡыс йәнлек тә тотһа, йәнлек урмасы булһа, ирле бесәй икәүһе йөрәгенә һабаған. Үлән йәмшәр йән тотһа, ҡара һөлөк ҡаҙаған, һөлөгөнән һурҙырып ҡанды һыуһын яһаған. Бала үҫеп еткәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы, баш йөрәкте ашауҙан, һыуһынға ҡан эсеүҙән оландарын тыйғандар, һис ярамай тигәндәр. Ай үҫә, көн үҫә, балалары ир белеп, Шүлгәненә 12, Уралына 10 тулып, береһе арыҫлан менәм тип, береһе шоңҡар сөйәм тип, маҙаһына тейгән һуң ике улына Йәнбирҙе төшөндөрөп йөрөгән, ти. Икегеҙ ҙә баламһыҙ, күҙебеҙҙең ҡарамһыҙ, төшәр сағығыҙ үтмәгән, быуынығыҙ ҡатмаған, ҡомға суҡмар тоторға, ҡошҡа шоңҡар сөйөргә, әле арыҫлан менергә миҙгелегеҙ етмәгән. Мин ебәрһәм, ашағыҙ, мин ҡушҡанды эшләгеҙ, көнөгөҙгә һунарға, ана, болан менегеҙ, сыйырсыҡтың тубына Яғылбайҙы сөйөгөҙ, һыуһағыҙ юлда, ана, аҡ һыу эсегеҙ, ҡабырсаҡҡа тултырған ҡандан ауыҙ тартығыҙ, тип быларға тағы ла йола итеп ҡуйған, ти. Ҡан эсеүҙән бабаларын тағы бер ҡат тыйған, ти. Берҙән-бер көн еткәндә, ҡарт менән ҡарсыҡ икәү ау ауларға киткәндә, Шүлгән Урал икәүләп торлаҡҡа аулап ҡалғанда, аталары киткән һуң, байтаҡ ваҡыт үткән һуң, ике бала һөйләшеп ашауҙан һүҙ асҡанда, Шүлгән уйлап торған да, ҡан эсеүҙән атаһын ныҡ тыйғанын белһә лә, эсә күрмәм тиһә лә, Шүлгән Уралды нимләп ошолай тип әйткән, ти. Йәнде ҡыйып һунарға ғүмерле эш булмаһа, һыуһағында ҡан эсеү тәмле нәмә булмаһа, атамдар йоҡо ҡалдырып, көндә икәү ҡуңғырып, аяҡ-ҡулын таңдырып йөрөмәҫ ине, беҙҙе өйҙә ҡалдырып йөрөмәҫ ине һунар, ти. Урал, әйҙә булмаһа, ҡабырсаҡты асайыҡ, һәр береһенән аҙайта берәр тамсы эсәйек, ҡанды тәмен беләйек. Урал, атам һүҙен тотаман, мин ул ҡанды йотмаман, егет булып үҫмәйенсә, төп йоланы белмәйенсә, ил гиҙеп бер йөрөмәйенсә, ысынлап та донъяла үлем юғын күрмәйенсә, суҡмар алып ҡулыма һис бер йәнде һуҡмаман, һөлөк һурған ҡанды мин ҡабырсаҡтан йотмаман. Шүлгән, кешене йүгергәнендә мин бында килеп сыҡмаҫын, беҙҙе килеп тапмаҫын, атам һөйләп бирҙе бит, бар йәнде белер, тип тағы ла әйтте бит, инде ниҙән өркәһең, ҡан эсеүҙән ҡурҡаһың? Урал, тик берлектә, тиклектә, көслөлөктә, ҙурлыҡта, түҙемлектә, һаҡлыҡта, һиҙгерлектә көндөҙ ҙә, төндә йоҡлап ятҡанда арыҫлан булған ҡапланы Ҡабылып тояғы, үлән төртөнөп аяғы, һис бер саҡта аҡһамай, йәйге эсендә эҙ һалмай, ырыш ҡоло тун кеймәй, берәй йәнгә уҡ тапһа, бер зар суҡмар итмәй. Ҡошҡа шоңҡар сөйөргә, суртан арбап балыҡҡа, һөт, эт һөсләтеп йәнлеккә, шоңҡар, эткә, арыҫланға, өмөт бәйләп суртанға, һунарында интекмәй, теш-тырнағы ҡоралы, үҙ ҡулында терәге, бер ҙә талмай беләге, һис аҙамай йөрәге. Йәшләп килгән ҡапланы, юлбарыҫы, арыҫланы, Шимай батыр булһа ла, барының ҡотон алһа ла, аяғын бәйләп алған һуң, муйынына бысаҡ һалған һуң, ике күҙе йәшлеме, йөрәге буға түгелме? Атам беҙгә һөйләгән, беҙ әле һис күрмәгән, беҙҙең ерҙә булмаған яуыз үлем кеше тип уйламайҙар тиһеңме? Сабығына суртаны, йомранына ҡуяны, ҡуянына төлкөһө, барыһын төҙөп урлаһаң, көсһөҙөнән көслөһө үлем була түгелме? Үлемдән ҡурҡып ярҙымға сумып ятҡан балыҡтың ҡаяла сыр-сыр килешеп, өркөп осҡан ҡош-ҡорттоң тотоп башын сәйнәгән, йөрәген ярып ашаған, көсһөҙ һанап барыһын аулап ҡомарын асҡан, ямандарҙың яманы, шул йыланы табыусы, ерҙә үлем сәсеүсе, ошо тирәлә беҙ ерҙә булабыҙ һуң түгелме? Үлемдең иң яуызы булған йәнде ҡойоусы, тип бары уйбашып, беҙҙе үлем һанашып, суҡмар итеп тырнағын, шоңҡар итеп йөрәген, бөтәһе бергә тупланып, бергә килеп туҡталып, беҙгә, беҙҙең өҫкә ташланһа, атайым беҙгә һөйләгән, беҙ әле һис күрмәгән үлем шунда беҙҙең дә күҙ алдында баҫмаҫмы? Тигән һүҙҙе ишеткәс, Шүлгән бер аҙ уйлаған, шулай ҙа ул үҙ һүҙен уға ҡарап ҡуймаған, ҡабырсаҡтан аҙаҙлап ҡанды һемереп эскән, ти, атаһына әйтмәҫкә Уралдан һүҙ алған, ти, күп йән тотоп һунарҙан ата-әсә ҡайтҡан, ти, йола буйынса күмәкләп, табын ҡороп дүртәүләп, бары йәнде һунарлап былар ашҡа ултырған. Ашағанда уйланып, Урал былай тигән, ти: Атай, бына был йәнде ҡасып һинән боҫһа ла, йән аямай ҡасһа ла, һис ҡотҡармай тотҡанһың, муйынына бысаҡ һалғанһың. Беҙҙе шулай берәй йән килеп эҙләп тапмаҫмы, беҙгә әле бысаҡ һалмаҫмы йәндерҙе? Көнө бөтөр һәр йәнгә, беҙ үлеме булабыҙ, ҡайҙа ғына ҡасһа ла, ҡояшырға боҫһа ла, беҙ уларҙы табабыҙ, боғаҙына бысаҡ һалабыҙ. Кешене тотоп ашарлыҡ, уға бысаҡ һалырлыҡ. Бында бер йән тыумаған. Беҙҙе тотоп һурырлыҡ үлем бында булмаған. Борон беҙ тыуған ерҙә, атайҙар торған ерҙә үлем була торғайны. Бик күбеһе йәштән үк ятып үлә торғайны. Унда дейеү килгән һуң, күп кешене үлтереп, дейеү ашап киткән һуң, ерҙең өҫтөн һыу ҡаплап, ҡоро ере бөткән һуң, ҡасҡан, боҫҡан кешеләр үҙ еренән киткән һуң, үлемгә иш ҡалманы, эшләргә эш булманы. Ҡасҡан кеше барҙыр тип, күрәһең, уйлап торманы. Әсәң менән беҙ ҡасып киткәнде ул күрмәне. Бында кеше булмаған, берәү аяҡ баҫмаған, шуға үлем был ерҙә килеп эҙләп тапмаған. Беҙ килгәндә бында әле йәнлектәр ҙә аҙ ине, ере лә йүнле кипмәгән, ваҡлыҡ, күллек һал ине. Урал: Атай, үлемде эҙләһәң, уны табып буламы? Тап килтереп тотҡан һуң, башына етеп буламы? Йәнбирҙе: Үлем тигән яуыз ул, күҙгә һис тә күренмәй, килгәне һис беленмәй, йәшәй торған януар ул, уға тик бер сара бар. Дейеү башы ерендә, әйтәләр, бер шишмә бар. Шунан һыу эсһә кеше, һис тә үлмәй йәшәй, ти, үлемгә бирешмәй, ти. Атаҡайым, уйласы, ҡулыңдағы ҡуйынға күҙ йүгертеп ҡарасы. Был ҡуйында йән булған, ҡабығынан әрселгән, усы башы йәнселгән, бөкһәң шартлап һынырҙай, ҡыл таяҡҡа әүерелгән. Һин киҫмәҫтән борон да, үҫкәнендә урманда, ел эҫеһендә ялбырҙап, япраҡтары елберҙәп торған ағас булғандыр. Бал ҡорттары, ҡоштары алмаш-тилмәш ҡунғандыр, ҡоштар ҡунып һайраған, оя ҡороп йәшәгән, ботаҡтарын һайлаған аҫыл ағас булғандыр. Имсәк имгән балалай тамырҙарын тарбайтып, ер төбөнә ингәндер. Тамырынан аҡтарғас, ботағыны ботағас, балған булған ташындай, ҡошҡа сөйөр шоңҡарҙай, балыҡ тотор суртандай, ҡан һурыусы һөлөктәй, йәнлек аулар көсөктәй, һуҡҡан булған түгелме? Маңлай тирен һыпырып, күп йыл ғүмер үҫтереп, ер өҫтөндә тапмаған, төҫөн күреп белмәгән, йөрәге һис татмаған, үлем тигән яуыздың тағы хан балаңды үҙ торғағың эсендә. Эсендә, балаларым өҫтөндә. Көсһөҙҙәргә көслөнән, балаларға атанан килгәнен күрергә әҙерләндең түгелме? Бөгөн ағамды үлтерһәң, иртән мине үлтерһәң, яңғыҙ тороп ҡалғанһың, ҡартлыҡ баҫып алғанһың. Бөкөрәйеп, татарғап, арыҫланыңа менә алмай, шоңҡарыңды сөйә алмай, һунарыңа сыға алмай, уларға ем бирә алмай, арыҫланың да, көсөк тә, шоңҡарың да, һөлөк тә, барыһы асҡа тилмереп, күҙенә ҡан һауҙырып, ас зарыҡҡан арыҫланың бәйҙә тороп ужарып, асыуынан уҡталып, билен бөгөп үҙеңде, ботон тотса ботарлап, барғытһа бер саҡта, үлем тигән яуызды ҡаршыларға торлаҡта, атай тура килмәҫме? Үлем тигән яуыздың төрөн һанап беләйек. Көслө көсһөҙҙө еңгән йоланы белеп үтәйек. Арабыҙҙан һанаһаҡ, һәр мөгөҙҙө ҡараһаҡ, ҡан да эсмәй, ит еймәй, берәүҙең йәшен ҡоймай, ҡайныһы тамыр ашап, ҡайныһы үлән йәшәп, һаман ғүмер иткәнен, йыртҡыстарға ем өсөн балаһын үрсеткәнен барығыҙ ҙа беләлер. Уларға үлем ят түгел, ҡан һуңған, ит ейгән, береһе лә дуҫ түгел. Йыртҡыслыҡты бөтөрәйек, яңғыҙ ҡалған үлемде бергә эҙләп үлтерәйек. Тигән һүҙгә йыртҡыстар уларға ҡушылып шүлгән дә барыһы ҡаршы килгән ти, төрлө һүҙҙәр булған ти. Ҡоҙғон. Мин үлемде табыуҙан бер ҙә ҡурҡып тормайым, әммә тотоп биреүгә һис ҡасан да күнмәйем. Ҡарт булһам да был эштән мин берәүҙән баш тартам. Тағы өҫтәп шуны әйтәм: көсө еткән көсһөҙгә һис һунарлыҡ ҡылмаһа, әсәнән тыуған берәү ҙә был донъяла үлмәһә, ер дуҫтары, ағастар заңына буйһонмаһа, үҙ миҙгеле еткәндә күҙ һуҡырау төшкәндә, йәшеллек һис бөтмәһә, унан беҙгә ни файҙа? Ҡуян һымаҡ һәр йәнлек йомға ике-өс сүлләһә, төндә йөрөп йәшелдең барыһын да урлаһа, бүтән йәндәр ҡаңғырып ашарына тапмаһа, өйөр-өйөр туп булып ҡаҙ, өйрәке, аҡҡошо шыбыр-шыбыр ҡойоноп, һыу өҫтөндә ҡапланһа, ғүмерем бушҡа уҙа тип, ярым бушҡа туҙа тип, һис бер йылға аҡмаһа, ерҙә шунда йоға тип, ҡойонорҙар, эсерҙәр, беҙгә тамғы бирмәҫтәр, тип шишмәләр сыҡмаһа, ерҙәге һыу тонсоһа, шул саҡта беҙ ни эшләрбеҙ, емде ҡайҙан эҙләрбеҙ, һыуҙы ҡайҙан эсербеҙ, башым һалып, яу осоп, күп сағында талпынып, аслыҡтарҙы күрһәм дә, күп зарығып йөрөһәм дә, мин ҡан эсмәй, ит еймәй, үләкһәнең күҙ майын, өс көндә бер соҡомай, һис донъяла тора алмам, үлемде эҙләп табырға мин һүҙемде бирә алмам. Һайыҫҡан. Үлем тигән, ай, үлем, үлемдән ҡурҡыр йән булһа, ҡотолорға юл эҙләр, түгел йәйергә ҡуймаһа, илдә гиҙеп яй эҙләр. Һайыҫҡан әйткән һүҙҙәрҙе юлбарыҫ, ҡаплан да, бүре торһаҡ арыҫлан да, типкес өҙгөс ҡоштар ҙа, ҡарпыр балыҡ суртан да, бөтә йыртҡыс хуп күргән. Үлән йомшаҡ хайуандар, торна, өйрәк, ҡыр ҡаҙҙар, туғанаҡ менән сел, ҡорҙар, бала сығарып, түл һөйгән бабалары ҡош булып, үҙ алдына осҡансы, йәй миҙгеле уҙғансы, шар урманлыҡ эҙләргә, байманлыҡтан үлгәргә, тип барыһы уйлаған. Ҡурағайы, боланы, ҡыҙыл сикә ҡуяны аяғына маһайып, бер ауыҙ һүҙ әйтмәгән турғай, майсыл, сыйырсыҡ, сыуытҡа, ҡарға, буҙ сымсыҡ, мармаҙанды ашағас, һүҙ әйтергә оялған. Кәкүк тағы оям юҡ, балам тигән ҡайғым юҡ, бала булырым тигәндәр, бала өсөн көйгәндәр, ни теләһә миңә шул, тип уртаға һалған ти. Барыһы төрлөсә һөйләп, төрлөһө төрлө уйлап, һис берлеккә килмәйсә, ҡырҡа бер һүҙ әйтмәйсә тар ҡағышта ҡалған ти. Ҡарт бынан һуң һиҫкәнгән, яңғыҙ ауға сығырға бынан ары шикләнгән. Берҙән-бер көн дүртәүләп былар ауға киткән ти. Күп ерҙәрҙе үткән ти, күп йән тотоп, шатланып, ауҙан былар ҡайтҡан ти. Аулап алған ҡоштарҙың араһында бер аҡҡош аяҡтарын бәйләгәс, башын ҡырҡып ташларға бабай бысаҡ ҡайрағас, ҡанлы йәшен түккән ти, үҙ серенә әйткән ти. Ил күрергә сыҡтым мин, йорт ҡошонан түгелмен, йәшәй торған илем бар, илһеҙ етем түгелмен. Ерҙә һис кем тыумаҫтан, берәү аяҡ баҫмаҫтан, ҡош булырға йән теләп, ерҙә һис кем тапмағас, бүтән йәндәр һайларға, берәүһен тиң күрмәгәс. Йәр эҙләп, айҙы, ҡояшты күҙләп, үҙенә йәр һайлаған, икеһен дә арбаған, бар ҡоштарға баш булған Самрау атлы атам бар. Ике балаһы булған, балаһы ла, үҙе лә һис ауырыу күрмәгән, һис берәүһе үлмәгән. Әҙер ҙә башы атайым, ебәрегеҙ һеҙ мине, үҙ илемә мин ҡайтайым. Мине бүлеп ашап та, сәйнәп мине йотоп та, барыбер аш булып һеңмәмен, һис аш булып һеңмәмен. Йән шишмәнән һыу алып, әсәм тәнем йыуҙырған, үҙ нурына һуғарған, барығыҙ ҙа билдәле ҡояш тигән әсәм бар. Ебәрегеҙ һеҙ мине, атам барыбер табыр ул, килеп яллап алыр ул. Самрау тигән батшаның Һомай тигән ҡыҙымын. Алтын сәсем тарҡаһа, нурға илде күмәмен. Көндөҙ ергә нур һибәм, кисен айға нур бирәм. Ебәрегеҙ һеҙ мине, илемә мин ҡайтайым, йән шишмәнең һыу юлын һеҙгә әйтеп китәйем. Икенсе бүлек. Урал, Шүлгән икәүләп көнөн-төнөн, ай, йыл һанап, тау артылып, һыу кисеп, ҡара урмандар үтеп, һаман алға киткән, ти. Бара торғас, бер заман бер йылғаның ситендә, ҙур бер ағас төбөндә, ҙур таяғы ҡулында аҡ һаҡаллы бер ҡартҡа былар барып еткән, ти, барып сәләм биргән, ти. Ҡарт ҡаршы алған, ти, юл башынан быларҙың. Ҡарт та һорашып белгән, ти, үҙ уйҙарын былар ҙа ҡартҡа һөйләп биргән, ти. Ҡарт уйланып торған да, һаҡалын һыпырып, быларға күҙ йөрөтөп, ике юлды күрһәтеп, былай тиеп әйткән, ти: "Бына һеҙгә ике юл: һулға китһәң, юл буйы уйын, көлкө, төн буйы ҡайғы, этлек күрмәйсә, барлығын да белмәйсә, рәхәт йәшәй байманда бүре, һарыҡ, йыланда, төлкө, тауыҡ урманда бергә йәшәп, дуҫ булып, Самрау ҡошҡа баш эйеп, ҡан да эсмәй, ит емәй, һис үлемгә юл ҡуймай йәшәп килгән бер ил бар, яҡшылыҡҡа яҡшылыҡ ҡыла торған йола бар. Уңға китһәң, юл буйы илау, һыҡтау, йыл буйы яуызлыҡта дан алған, батшанан башҡаһынан ҡайғы, этлек күреүсе, ҡанлы йәшен түгеүсе ҡатил батша иле бар, тау-тау кеше һөйәге, ҡанға батҡан ере бар". Ҡарттан быны ишеткәс, юлдар серен белешкәс, Урал, Шүлгән икәүһе шунан шибаға тотошҡан, юл бүлергә уйлашҡан, үҙ араһы һөйләшкән. Һулға китеү Уралға, уңға китеү Шүлгәнгә шибағалы юл булған. Шүлгән быға күнмәгән, "Мин уҙаман әле", тип, "Мин барамын һулға", тип, үҙенә һулды һайлаған, үҙ тигән тибә алмаған. Урал уңға, Шүлгән киткән һул яҡҡа. Урал уңға киткән һуң, оҙон юлға төшкән һуң, күп һыуҙарҙы кискән, ти, күп тауҙарҙы ашҡан, ти.